dormeur du Val-Lit. Vers le cœur de la vallée, une eau qui rit, plus fruitée qu'un daiquiri, glisse des rondeurs herbeuses et sauvages de la vallée valeureuse, pour tomber dans la jarre du silence. Sous les cieux des cressons bleus du dormeur du Val, lisant quelques vers sensibles sur la robe d'une coccinelle, confidente d'un coquelicot, afin de sustenter, à l'arrivée des beaux jours, les ailes labiles de jardins suspendus. Ainsi chaque gouttelette de ce suave népenthes, ce sapide filtre extrait d'une étrange ambroisie, que de soyeuses mains d'amphores récoltent aussi en perles framboisées, à la fraîcheur scintillant sur leurs doigts de fée. Suis son dessein de nourrir la terre à la cimarre de mousse aérée, la faune recouvrant sa voix et la flore enchantée. Chacune de ces sphères cristallines, enfant des larmes d'une déchirure originelle, porte en son sein unificateur la vigueur sacrée de l'équilibre alchimique entre le yin et le yang, qu'une vulnérabilité timide observe depuis l'orée d'un hautbois dormant où s'unissent la biche et le cerf, réveillés par un bel élan, celui de cornes d'abondance, de la conscience. Sous les nuées natales et de la vallée volubile, les lucioles envolutes virevoltent dans l'air camphré, et elles appellent le dormeur du Val, libéré de ses factices chaînes, à suivre les sauts veloutés de son essence, au-delà de ses câlines corolles azurées, caressant ainsi l'allégresse de son souffle unifié. Alors des humeurs hyalines, aux essences sucrées et salines, dévalent en vagues mélodieuses de la vallée vagabonde à la vitesse d'un étalon au galop glorieux, dans les sabots sèmes des pigments inspirateurs qui inviteront les trois tisseuses ancestrales à peindre des toiles de lettres sous la voie lactée, afin de remonter vers la source, faisant une esquisse escale identitaire sur les rivages ignescents du solaire idéal.